Tuzan tiang nunnak a kan hlantu le caan ṭha a kan petu a nungmi kan Pathian hmaisa bik ah min thiang a min thiang thangṭha ko seh. Tuzan bantukin Pathian nih a kan zaangfah i a nungmi a bia chungah kar a kan hlanpitu Thiang Thlarau a si. Pumpak cio nan nunnak ah Thiang Thlarau hruai hna selaw nan nunnak ah Bawipa nih tuah duhmi tuah selaw nan nunnak cio hmangin vawlei cung ah sunparnak langhter ko seh. Vawlei cungah kan rak nun hnawhchannak taktak hi zeidang vialte nakin a kan sertu le a kan dawtu kan Pathian ca in nun hi si. Cu kan Pathian nih nangmah le keimah hmangin sunparnak a co khawh nakhnga ding caah nihin ah nangmah le keimah zong amah fale a kan ser i nihin ni ah zumtu dirhmun a kan dir hna. Cucan ka dawtmi kunau hna, zeidang vialte nakin Khrihfa kan nunnak lamthluan ah biapi tuk ah kan thinlung nih a ruah zungzal dingmi cu zeizong vialte kan tuahnak ah Pathian nih sunparnak a co hi a si. Hawidawt, na nunnak ka nunnak ah nihin tiang kar kan hlannak ah hin zeitluk in dah kan nun ah Pathian sunparnak a lang cang. Cathiang nih kan fialmi cu nannih cu vawlei ceunak nan si. Nannih cu vawlei cite nan si a ti tikah cu kan ceunak le kan alnak cu kan minung hawi hna nih an tep in cu an tehnak nih cun Pathian kha an thangṭhat maw? Cucaah nihin ah Pathian rian kan ṭuan kan timi le Bawipa caah kan nung kan timi a sullam cu mah sunparnak kawl kha si loin a nungmi kan Pathian sunparnak kawl kha a si. Cu ruangah Khrih he kan i pehtlaihnak nih ai tinhmi cu Khrih nun kha kan, kan nun ah a lang i cu a langmi Khrih nun thawngin mi vialte nih Pathian kha sunparnak an pek i an thangṭhat nakhnga ding caah a si. Cucaah Cathiang nih zeidang vialte nakin Pathian pennak kha biapi a cheu. Ka pennak tu kawl hmasa u. Vawlei nan herhmi vialte hi cu kan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti Baibal ca nih. Nihin ni ah nang le kei nih teh biapi ngai ah zeidah kan chiah? Atu kan nunnak Bawipa na kan hlatmi caan kan hman chungah hin zei hi dah biapi bik a kan chiah timi te hi kan thinlung fakpi in ruat ṭhan hna usih law. Nihin i Pathian hi kan i pehtlaihnak hi kan thih hnu pin lei i vancung va kainak men tiang lawng khi maw khua kan ruah? Asiloah hi vawlei kan nunnak hrimhrim ah hin Pathian sunparnak cu a langh khawh nakhnga timi thinlung put he dah Pathian kan pehtlaih? Nifatin te khua kan ruahmi hi zei bantuk tinhmi ngei in le zei bantuk sullam in dah kan nun ah hi kan hman? Bawipa nih teh zeidah si hna seh tiah kan duh? Cucu Khrihfa kan nunnak ah ruah awk a ṭha lomi thilri. Tahchunhnak ah siangngakchia pakhat nih cun siangngakchia a sinak chungah khan philh awk ṭha loin a ruah peng dingmi cu a cawnmi ca kha a thinlung ah philh awk ruah peng dingmi le ka sia nih zeidah a ka cawnpiak i a ka cawnpiakmi chung zeidah kai lak lai i zeidah kai nunpi khawh lai i hmailei caah zeidah kai ṭhathnempi lai, nihin i ka cawnmi zeitluk in dah nihin ni ka nunnak ah hin sullam ka ngeihter lai ti kha biapi ah chiah awk a si bantukin zumtu hna zong nih daithlan awk ṭha lomi cu nihin Khrih he kan i pehtlaihnak chungah hin Pathian nih zeidah a ka tuahter duhmi a si, ka nunnak hi Bawipa caah zeitindah ṭhathnem seh ti a ka duh timi hi ruah awk ṭha lomi a si. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak kawl hmasa u ti tikah, Pathian pennak kan ti tikah hin minung cheukhat nih a phunphun zong in cu Pathian pennak kong cu kan chim khawh men ko lai nain, tuzan ah Bible ca ka hmuh ning a van langhter ka duhmi cu Pathian pennak kan timi cu dawtnak nih lam a hruaimi nunnak, dawtnak nih a ukmi nunnak hi a si tiah Cathiang chungah Thiang Thlarau nih a ka hmuhtermi a si. Zeicahtiah dawtnak tel lo in cun vawlei hi tei khawh a si lo. Nihin ni fatin te kan nunnak a buai lengmang nak zong hi dawtnak um lo tik a si. Cucaah zumtu kan nunnak a biapi cemmi cu tuan ka chim bantukin kanmah lawmhnak a si loin Pathian lawmhnak a si caah Cathiang chungah fiang tein kan hmuhmi tuzan ah Cathiang pakhat van zoh hna sih ti ka duhmi cu Johan thawngṭha a ngan 15 a hme 11 le 12 hi si. Le 12 tu hi ka van tar lai i 11 ka cu a rel tun ka van rel lai. Hika a ṭialmi cu ka lunglawmhnak kha nan chung ah a um i ti. Nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia hi kan chimh hna. Ka lunglawmhnak kha nan chung ah a um i a ti. Kha. Pathian lawmhnak kha kan chung ah a um tikah. Nan i lawmhnak cu a tin nakhnga a ti tikah cu nih a langhtermi cu minung vialte hi mi lunglawm kan sinak hnga ding caah lunglawmhnak kan nun i a tlinnak hnga ding caah hin Bawipa lawmhnak hi kan chungah um hmasa hau ti kha a fianter tuk zakhat zakhat in. Khat le ka chim si ahcun Bawipa lawmhnak lawng nih mi lunglawm a kan siter. Cucun Pathian nih hin a fale vialte cu mi lunglawm si hna seh ti a kan duh. Cucaah nihin ah zumtu kan nunnak hin mi lunglawm kan si maw? Vawlei mi hna nih cun lunglawm mi lunglawm sinak ding caah hin vawlei chaw le va le sui le ngun an kawl. Khat le ka chim si ahcun vawlei fimthiamnak zong ai tel ko. Vawlei fimthiamnak, chaw le va, thil le ri sui le ngun in lunglawmnak kha an kawl. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih cun a fale kha cu thilri in lunglawmhnak kawl kha kan fial lo. Lunglawmhnak taktak cu amah lawmhtertu a sinak kong kha a langhter. Cucaah cun nangmah le nangmah kha mi lunglawm nai ti tikah hin Pathian na cung ai lawmh ruang ah maw mi lunglawm na si asiloah nangmah nih na duhmi chaw le va na ngeih ruang ah maw? Nangmah nih na duhmi fimthiamnak na ngeih ruang ah maw? Nangmah nih na duhmi hawikom ṭha na ngeih ruang ah maw? Khalei ka chim cun na saduhthah a tin ruang ah maw mi lunglawm ka si tiah naa ruah? Asiloah na duhnak kaltak in Pathian fa na sinak hngal bu tein hihi cu Bawipa na duh lo ti i na duh komi thil na hrial lengmang i khalei ka chim si ahcun vawlei na nunnak nangmah nih na uk khawhmi nangmah ta a si komi na kaltak riangmang i Bawipa duhnak a si ahcun tiah na duhnak nifatin te na hlawtmi ruang i Bawipa na lawmhtermi nih khin maw mi lunglawm taktak a ka siter ti dah a si ti kha tuzan ah kan zatein van ruah ṭha lomi si. Cucaah langhter ka duhmi cu nihin ah Pathian kan lawmhter ne lo ahcun Pathian kan biak hnawhchan cu mah lunglawmhnak kawl si Pathian lawmhter a si caah cu Pathian lawmhter cu kan duh dih tiah zumhnak kan nei. Zumtu pakhat a simi nih cun a zumhmi Pathian a biakmi Pathian lawmhter cu a rian ngan bik a si awk hrimhrim a si. Kei zong ka rian ngan bik a si awk si, nang zong na rian ngan bik a si awk si. Nihin ni ah kei zong Khrih sal pakhat dirhmun ah ka dir tikah Bawipa ka lawmhter lo ahcun zeidah sal ka sinak cu sullam um hnga? Bawipa rian ka ṭuan ka ti, a rian ka ṭuan piaktu pa ka lawmhter lo ahcun zeidah sullam ngei hnga? Pathian ka biak ka ti ṭung i a duhning ka biak ṭung lo ahcun cu ka biaknak nih cun sullam ka nun ah a ngeihter kho hnga maw? Cucaah Cathiang chungah ka lunglawmhnak kha nan chung i a um i nan chung a um i a ti. Kan chung ah a lunglawmhnak kha um a kan fial bak. Zei a kan fial ti si kanmah kha lawmhter a kan duh caah a si ka dawtmi ka nau hna. Kanmah kha mi lunglawm si hna si ti kan duh. Zeicahtiah ni hna fale zong kan cawnpiak tawn hna kan fale kha. Ka fa ca zoh ca zoh ca zoh kan ti tikah hin a taktak ti ahcun ca an zuam an an zoh an i zuamnak nih khin pale zong kan lung a kan lawmhter tikah pale lunglawmhnak nih khin fale zong a lawmhter ve. Pale lawmh lonak cu fale zong a lawmhter ve hlei hna lo. Vawlei kan nunnak zongah. Cu ve bantukin nihin ni ah Pathian cu thlarau in kan pa a si i thlarau dirhmun in kannih zong fa kan si ve nak ah hin kan pa lawmhnak kha kan chung a tlin tik lawngah mi lunglawm kan sinak a langhter. Asinain nihin ah hin nai lawm lo sur ahcun zei ruang dah nai lawm lo timi te a phi kha kawl ka duhmi si. Kai lawm lo sin zei ruang dah kai lawm lo zeidah a baumi si. Zei nih dah Bawipa cu lawmhter? Zeitindah Pathian lawmhnak cu kan nun ah kan tlinter lai? Kanmah zong minung lawm kan si khawh lai. Nihin ni minung tampi cu kan nun re thei ngaingai. Zei ruangah? Kan thinlung a re thei. Kan thinlung a re thei, kan thinlung aa lawm lo tik kan mithmai zong a panh kho lo i kan thinlung aa lawm lo zong bia ṭha zong kan chim kho lo i kan thinlung a dik lo tik ahcun kan ziaza zong a dik kho lo. Satan a kan hlen tuk. Ni ni suimilam ka zoh si ahcun keimah nun kong in tlawmpal langhter ka duhmi cu nihin ni ah Pathian rian ka ṭuan ka ti. Asinain ka thinlung a ṭha lomi thil tam tuk um. Nifatin te Thiang Thlarau sawm buin cu thil vialte cu keimah nih ka tei khawh lo caah Thiang Thlarau sawm buin kar ka hlang peng. Thiang Thlarau tun cu ka tuah khawh lomi ka tuah khawh. Nihin ah Pathian rian kan ṭuan ruang kan tling naisai lo. Kan i khat dih kan dirhmun vialte. Bawipa nih kan zaangfah ca tu ah khan a si. Cu dah phorhlawt ding um lo, ruam kai ding zong um lo. Nihin ni ah kan rum zongah Bawipa nih a kan zaangfah caah a si ko. Ca kan thiam zong Bawipa nih a kan zaangfah caah a si ko. Zeizong vialte kan cungah a tlingmi vialte hi nai zuamnak thawng zong si lem lo. Zeitluk na vai zuam len zong a Bawipa nih thlaw a chuah lo ahcun pakpalawng ṭhiamṭhiam si ko. Langhter ka duh bikmi cu nihin ni suimilam Satan nih zeitindah Lai miphun lawng si lo vawlei miphun vialte a kan hlen. Zumtu a ti cuahmah mi hong zei ruang dah mi lunglawm kan si kho lo? Zeidah a bau? Nihin ni ah innchungkhar zong kan zoh tikah hell bak a si ko. Khalei ka chim si ni hin evangelist pawl kan inn zong kan innchungkhar zong hi hell a si can tampi. Hell kan timi hi phundang kan chim si cun dawtnak a um lonak hi hell si ko. Dawtnak a um lonak hi hell si ko. Cu dawtnak kan timi cu minung thi le sa in chikhat te a hong lang i chikhat te a lo zaumi dawtnak phun ka chimmi si lo. A hmun zungzalmi dawtnak. Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak lawng kan hmuh khawhmi dawtnak kong kha chim ka duhmi cu si. Cucaah nihin ah a dang tampi cum ko rih seh. Pastor innchungkhar zong, evangelist pawl kan innchungkhar zong, pulpi cungah cun dawtnak kong kan chim. Sihmanhsehlaw kan nupi le kan daw kho hna lo, kan fale kan daw kho hna lo, keimah keimah thok in, keimah ri in. He mi cu dawt kan fial hna. Sihmanhsehlaw a fialtu keimah pa lila kha dawtnak a ngei lomi ka rak si tawn. Pakhat le pakhat hnahchuahnak kan ngei. Nihin ni evangelist pawl kan nun fih a nun tuk ning keimah thok in keimah le keimah zong caan tampi ahcun kai fih caan tam tuk. Atu zong Bawipa ngaihthiam ka halmi tam tuk. Evangelist pawl zong hi Satan nih pulpit cungah a kan hman khawhnak tam tuk. Pathian sunparnak ca tiah he ti Pathian rian kan ṭuan kan ti ko nain caan tampi ahcun mah sunparnak kan kawl ngaingai pulpit cungah. Keimah zong ka kawl sual caan tampi kai hngalh lo kar in. Cutin kan kawl tawn. Bawipa nih a hman ciomi hna kan evangelist hawi hna kha doh in le kan evangelist hawi hna kha lawmhpi lo in amah nakin keimah hi Bawipa nih ka hman deuh timi kan hmurka kan chim lo nain anmah nakin san deuh le anmah nakin mi thinlung in hmunhma lak kan duh ruangah caan tampi cu an bia kan thah piak hna. Caan tampi cu an bia kha kan doh hna. Caan tampi cu kan soisel hna. An ṭhatnak tu hmuh piak lo, an sualnak kan hmuh piak hna. Cucu kan thinlung a dik lo caah a si ko. Kan thinlung hi dik si law minung cu kan chambau dih caah a chambaunak tu ka hmuh piak loin Bawipa nih khoika zawn dah a dirpi ti kha kan hmuh awk a si. Cu bantuk lungput kan ngeih chung ahcun vawleicung level in Pathian nih zeitik hmanh kan mang kho lai lo. Cuti ka chim tikah hin keimah zong kai tel chih ve mi si. Cucu nihin zong cu nun rem ning ca cun thiang thlarau ka hal pengmi si. Pulpit cun he ti kan i do dit. Bawipa na kan hman cio nak zawn tu kha thai piak cio hmun khat tiah thawngtha le chim le Bawipa rian tuan ti loin pulpit cung kan i doh tikah Satan nih a kan hlen viar. Khat le kan chim si cun dawtnak kan rak bau cio. Dawtnak um lonak hmun ahcun soiselnak lawng te khat cang. Dawtnak um lonak cun entainak lawng te khat cang. Dawtnak nih uk lomi thinlung ahcun mi sualnak lawng te kawl cang. Dawtnak um tik lawnglawng ah remnak a um, daihnak a um, lawmhnak a um. Cucaah Pathian nih kan i pehtlaihnak nakin dawtnak nakin a biapi mi thil um lo. Tuzan ah cu dawtnak kong hi tlawmpal van langhter ka duhmi cu zumtu kan si cang rawh hnu ahcun ka duh zong duh lo zongah na duh zong duh lo zongah na tuah ding hrimhrim mi thil pakhat Jesuh na kan fial ta mi um. Cucu atu i kan van chim Bible caang a tang i khan nan van hmuh cang ko la. Atu zawn thawngṭha ngan hlei nga a hme hlei hnih tu ka van relmi tang te ah khan kei ka nawlbia cu hihi a si a ti. Kei ka nawlbia cu hihi a si. Mirang cun I command you. This is my command. Kawl cu a mih. Nawlpek, nawlpek timi cu tuah hrimhrim. Bawi nih sal nawl a pek tikah sal nih alnak nawl a ngei lo. Cucaah Jesuh Khrih cu bawi ah aa sermi lawnglawng kha Pathian fale cu kan si. Jesuh Khrih kha na bawi ah naa ser ahcun atu Bible ka relmi hi na duh zong duh lo zongah ka duh zong duh lo zongah ka ngeih dingmi a si. Cucu kan ngeih lo ahcun bawi Jesuh kan cungah bawi a si lo ti a fianter tuk. Na nun ka nun ah Jesuh a bawi taktak rih lo caah a si ko. Keimah zong, keimah zong. Kan nun ah Jesuh a bawi taktak ahcun hi nawlpeknak hi in kan luat kho lomi zeihmanh. Cucaah ka nawlbia cu a si, keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u. Dawtnak lawng in vawlei tei khawh si ka dawtmi ka nau hna. Dawtnak lawng vawlei tei khawh si lo. Keimah zong thil tampi kai palhmi chung tette khan ka um um. Thawngṭha ka chim ka ahcun Bawipa nawl ngeihnak in a ka fialmi ka chim thluahmah, ka tuah khawhmi ka chim lo, a ka fialmi ka chim. Ka chimmi ka tuah kho hrimhrim lo. Cucu thu awk zong lo, pheh awk zong lo. Asinain chim a ka timi cu ka chim ko. Nan Bawipa nih a ka zaangfah i cu ka chimtermi cu nih thluachuah a ka pek cang ka nun ah. I ka langhter duhmi cu hika hin pakhat le pakhat i daw timi zawn ah khan keimah zong nun ka rak thiam ve lo tikah ka rak daw kho taktak hna lo. Khat le ka chim si ahcun sualnak a tuahmi kha sualnak a tuahmi ka ti tikah nawl ngai lomi kha fawinak in kan fiannak kha ning caah nawl a ngai lomi kha an nawl ngeih lonak nih khan ka thin a fak tuk in rian ṭuan. Nawl ngai hna seh ti ka duh tuk tikah nawl an ngeih lo tikah cu nawl an ngeih lonak nun nih cun ka thinlung fak tuk rian ṭuan tikah cu cu nih cun a ka huatter hna. Sual cu nawl ngeih lo kha a si ko. Tikah caan tampi ahcun Pathian bia pemh ding tluk in ka pemh lo caah cu an tuahmi sualnak ruangah anmah pumpak zong fak tuk in ka huat chih hna. An minung zong ka huat chih hna. An tuahmi sualnak ruangah an tuahmi sualnak ruangah anmah tiang kha ka huat chih hna. Cucu fak tuk in ka rak nganhmi kha a si. Nain Jesuh tu nih cun ka tuahmi sualnak cu a huat nain keimah cu rak ka dawt ko. Kei tu nih cun an tuahmi sualnak ruangah anmah ti anmah tiang zong ka huat chih tawn hna. Sihmanhsehlaw cu Thiang Thlarau nih ka zaangfah nun ka thiam cang. Cucaah an tuahmi sualnak nih khan anmah dawt kha a ka dawn ti lo. An tuahmi sualnak cu ka duh lo nain anmah cu ka dawt khawh cang hna. Cucu Thiang Thlarau bawmhnak thawng a si. Nihin ni caan tampi cun Satan na kan hlen ṭheo cio. Keimah lawng zong ka si ka zum lo. Nannih zong an hlen cio hna ti ka zumh. Kan duh lo ning in bia a chimmi kan huat tawn hna. Kan duh lo ning in a cawlcangmi kan rem hna lo. Kan daw kho hna lo. Kan duh ning in bia a chimmi lawnglawng kan dawt hna. Kan duh ning a cawlcangmi lawnglawng kan dawt hna. Kan duh ning in bia chim ti lomi kan duh ning in bia an chim chung cu kan dawt ko hna. Kan duh ning in an nun chung cu kan dawt ko hna. Kan duh ning an nun ti lo tikah kan daw kho ti hna lo. Cucu minung le rami dawtnak cu khata kan ri a ngei. Asinain Jesuh tu nih cun keimah nih kan dawt hna bantuk in a ti. A si ah hawi dawt hal kan duhmi cu keimah zong kai hal ve nak zong i hal ve tik duhmi cu Jesuh nih an dawtnak teh palhnak na tuah ruangah a dong maw? Bia ṭhalo na chim ruangah Jesuh an dawtnak a dong maw? Thil sual na tuah ruangah Jesuh nih an dawtnak a dong maw? A si ni ahcun nihin a Jesuh dawtnak cu kan chum ko si ahcun ziah kan cung i palhnak a tuahmi sinah kan dawtnak a dongh ning si ne. Cucaah cun nanmah dawtnak i daw ti bak lo Baibal ca nih hin keimah nih kan dawt hna bantuk in i daw u. Hi nan tuah hrimhrim lai. Hihi nan tuah lawnglawng ah kai lawmnak a tling lai ti si ko. Khan dek chim si ahcun Pathian lawmhnak taktak a tintertu hi ka dawtmi kunau hna pulpit i hallelujah amen au hi a si nai sai lo. He lam zong a si nai sai lo. Zakhat ah zakhat in. Dawtnak tu nih hin Bawipa lawmhter deuh. Dawtnak taktak ngei lo buin kan aur len mi hin Bawipa lawmhter hnga ti nan ruat maw? Pathian hi dawtnak tel loin thangṭhatnak nih hin a lawmhter hnga ti nan ruat maw? Nihin a zeitluk in dah Lai miphun kan i huat, kan i dawt lo. Pakhat le pakhat kan i hahchuah. Cucaah cun America hawi le vialte zong Jesuh min kan sawm hna. Keimah ri in i rem hna usih. Pakhat le pakhat thazaang pe hna usih. Bawipa nih a kan hman dih cio. A kan hman ning aa lo lo. Ahohmanh ai nahchuah ning kan um lo. Ahohmanh ai una ning kan um lo. Bawipa nih an herh. Kei zong ah ka herh ve. Nang zong an herh ve. Bawipa nih pekmi an ngei, an pek lomi tampi ve. Keimah zong pekmi a ka nei ve, a ka pek lomi tampi ve. Bawipa nih kan pekmi cio tu kha dawtnak in pakhat le pakhat rian kan ṭuan ṭi ahcun zeitluk in dah Bawipa a lawmh lai. Cucu nihin thawk in keimah zong i remh ning law, nannih zong remh ve u law, Bawipa ram tampi kau lai. Kan miphun tampi kan hrawk lai. Khrih a zumtu unau vialte hna zong Khrihfabu innchungkhar ah nahchuahnak ziar ngeihnak hawinak in nangmah nakin thluachuah hmu deuh tikah nahchuahnak ngei kha dawtnak ngei lo a si. Na dawtmi cu a ṭhancho tik ai lawmh nai lawmh awk si ko. Mi pakhat kha thla a cam khawh tik a lawmpi ko. Mi pakhat Bible a rel khawh tik a lawmpi ko. Mi pakhat thil ṭha a tuah tik a lawmpi ko. Nahchuah ding um lo. Nang zong an dawt ve, an dawt ve ko Bawipa nih a kan dawt cio cio ko. Cucaah Pathian pennak kan ti lengmang mi cu dawtnak nih ukmi nun kha a chim duhmi a si. Dawtnak nih ukmi nun kha Pathian pennak nun cu a si. Cucaah ni ah hin kan ram ah hin dawtnak mangṭam a tlung. Kan innchungkhar ah dawtnak mangṭam a tlung. Kan Khrihfabu ah dawtnak mangṭam a tlung. Pakhat pakhat le pakhat i entainak cucu Khrihfa taktak kan si hnga maw? Nai fih ve maw i zoh tuah ṭha tein. Mi sual lawng hmuh zungzal i mah sual hmuh lo hi kan dik hnga maw? Mi ṭhat lonak lawng hmuh zungzal i mah palhnak zong hmuh ve lo hi kan dik hnga maw? Jesuh nih a kan fialmi tu cu mah sualnak, mah palnak, mah hruhnak, mah tlamtlin lonak hmuh tu kha a kan fial i cu a kan fialnak chungah cun a tlamtling lomi kan nun ah Thiang Thlarau tu hmunhma pek i a chambaumi kan nun ah Thiang Thlarau tu hmunhma pek Thiang Thlarau thawngin amah nunzia ngeitu kha a kan fialmi a si. Cucaah kan nun i dawtnak na um kan re thei zungzal ko la kan re a thei zungzal lai. Mi an tum chuk tu kai lawm la, mi an ṭhancho tu kai lawm la lo. Ahohmanh nih hngalhpi lo na rung thei zungzal la. Nangmah kha na buai zungzal la. Innchungkhar zong na buai lai, Khrihfabu zong na buai lai, khualram zong ah na buai lai. Vawlei nai tlum lai lo. Vawlei nai tlum lo cu vancung pen na tlum fawn lai lo. Thi hnu i zungzal nun na phan fawn lai lo. Cucaah cun nihin ah Khrihfa ai timi nih cun Khrihfa kan sinak kha kan hngalh awk si. Khrihfa kan sinak ah zei rian dah kan ngeih? Kan bawi taktak a simi Jesuh nih hin zeidah a si hna seh ti a kan duh? Zeidah a kan fial tami si? Tuah hrimhrim dingmi, tuah lo a si kho lomi a kan fialmi cu keimah nih kan dawt hna bantukin i daw. Cucun hi a kan fialmi kan tuah lawnglawng ah hin Pathian lawmhnak a tling i cu Pathian lawmhnak kan chung i a tlin tik lawnglawng ah mi lunglawm kan si ka dawtmi unau hna. Cucaah Khrihfa pakhat kan si kan ti ṭung i mi lunglawm kan si ṭung lo ahcun kan Khrihfa sinak pakpalawng a si. Sullam a ngei lo. Cucaah cun Pathian nih kan i penak in zeidah biapi a si ti hi tuzan ruah awk ṭha lomi a si. Ruat hna usih. Zeidah biapi a si? Thil hi a biapi mi an tampi lai nain a biapi bikmi thil um zungzal ko. Tahchunhnak kan lakpiak hna ahcun pahnih ka lak a si ahcun vawlei kan pawcawmnak hi a biapi ko. A biapi lo si lo. Sinain a biapi bik a si lo. Thlarau nunnak tu hi a biapi bik a si. Tisa nunnak a biapi bik mi si lo. Zeiruangah tisa nun cu kan thi kan zapi tein a hmun dingmi cu kan thlarau si caah kan thlarau cu a let tampi in pi deuh. Cucaah Pathian pennak tu kawl hmasa u, nan thlarau nunnak tu kha pakhatnak chia u. Nan tisa nunnak ca phang hlah u, Bawipa nih keimah ṭuanvo kan lak hna ti bak ko. Cucu na zumh ne lo ahcun zeidah Pathian na biakchan sullam um? Pakhat. Pahnihnak ah a van ti rihmi cu Bawipa na Pathian kha na thinlung na ruahnak na thazaang dihlak in na dawt lai. Cucu a biapi bik a ti bak. A hun changtu a ṭi ṭhan. A biapi ve ṭungmi a biapi bik mi chang cu na innpa kha nangmah nai dawt bantuk in na dawt lai a ti. Kan innpa dawt kha a biapi bikmi si lo. Pathian dawt biapi mi si. A ruang cu Pathian dawt lo in innpa dawt khawh a si lo ti kha a langhter duhmi si. Pathian a daw taktakmi cu innpa dawt bak. Pathian a daw lomi nih zeitik hmanh ah innpa daw kho lo. Cucan Pathian le pakhat le pakhat i daw a timi minung hi Pathian nih a dawtmi hna le Pathian dawtnak a comi a kan fialmi si. Pathian dawtmi fale, Pathian dawtnak a tingcomi fale a kan fial. Amah sin kan hmuhmi dawtnak hmangin pakhat le pakhat dawt a kan fialmi si. Vanram kan timi cu dawtnak a umnak vanram si ko. A dang um lo. Chungkhar vanram hi zeiti hmanh in dawtnak lo in dirh len awk ṭha lo. Sui le ngun in dirh awk ṭha lo. Fimthiamnak in dirh awk ṭha lo. Dawtnak a umnak lawnglawng vanram a si. Cucun vancung pennak a sullam cu dawtnak a si. Cucaah nangmah nun ah cu dawtnak cu na ngeih hmasa lo ahcun na innchungkhar a rawk. Na innchungkhar hell a si. Cu dawtnak cu nangmah ah na ngeih hmasa lo ahcun na Khrihfabu hell a si ko. Ni na Khrihfa tak kan si maw? Zumtu taktak kan si maw? Zumtu taktak nih cun hihi a rian si awk si. Hihi na rian a nai chiah lo si si zumtu na si rih lo. Ka mi ka na ni na biaknak chung i kan tlonlennak ruang hin vancung kan kai lai te hlah u. Nunnak kan hmu lai te hlah u, nan hmu lai lo, ka hmu lai lo. Hi dawtnak ka ngeih lo ahcun. Hi dawtnak lo hmuh khawh a si lo. Hi dawtnak um tik lawnglawng vancung pennak cu a nung. Cucaah cun ka lunglawmhnak kha nan chungah a um i nan i lawmhnak cu a tlin nakhnga hi bia hi kan chim hna. Kei ka nawlbia cu hi a si, keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Cucaah nihin thawk in nangmah zong keimah zong misual kan si lio ah a kan dawt bantukin misual dawt ve kan rian a si. Nangmah zong an dawt caah nangmah a sual ve mi na hawi zong a dawt ve ko, na pawngkam zong a dawt ve ko, nangmah lawnglawng an daw lo. Mi vialte a kan dawt dih. Cucaah mi vialte dawtnak chung ai tel ve mi na si ko caah na ṭhat hlei ka tin le ruah a kan dawtmi si lo caah Bawipa nih a dawt ve mi minung kha dawt lonak nawl kan ngei lo. An sualnak kong tu cun bia ceih hna lai i kannih zong kan ceih ve ko lai kan sualnak kong tu ahcun. Cucaah cun an sualnak cu kan huat awk si ko nain anmah cu kan dawt hna hrimhrim kha a kan fialmi si. Cucu Jesuh nih a kan dawt ning te a si. Kan sual ruang a kan dawtmi si lo, ka dawtmi ka nau hna. Kan sual ruang a kan dawtmi si hrimhrim lo. Na hngalh dingmi cu. Khamh a kan duh tuk cu a kan dawtmi tu rak si deuh i. Nunnak pe a kan duh tuk cu a kan dawt tukmi tu rak si deuh deuh i. Kan sualnak cu fih ko hmanh si law, kan sualnak ruang i zungzal nunnak sungh a kan siang lo. Kanmah cu kan dawt kan sualnak tu huatmi si. Cucaah tuzan thawk in Pathian nih sualnak cu a fih nain misual cu a dawt ko ti pem hna usih law. Cu cu ve bantukin nihin ni hin misual ka sinak cu a ka dawt ko nain ka sualnak a fih tuk ti kan hngalh si cu kan sualnak kaltak hna usih. Cucu ngeih lo ka si. Cucaah ka dawtmi kunau hna, nihin thawk in hnahchuahnak thinlung kan ngei ti nakhnga lo Thiang Thlarau sawm hna usih. Hika ah a kan cah ta bantukin kan inn chungah dawtnak in chawnbia hna usih. Pakhat le pakhat i ngaithiam hna usih, pakhat le pakhat i ruat thiam hna usih. Zeidah hohmanh kan chambau cio, kan tling cio lo. Mi pakhat a chambaunak nang na tling, mi pakhat tlinnak nang na chambau ve. Nu le va zong kan si ko. Tahchunhnak ka lak si ahcun pa nih he ti phaisa nan kawl men ko lai. Sihmanhsehlaw nu nih he ti fale an zohkhenh ve hna, an hnuk thlum an dinh ve hna, inn rian an ṭuan ve. Anmah le ti khawhnak ah ṭhathnemnak an ngei cio. An thil ti khawhnak tah awk ṭha lo. Keimah nih phaisa tampi ka hmuh ruangah thil ka ti kho cem ti nga lo. Pa bik ka si ruangah ti um lo ka dawtmi ka nau hna. Nu le va kong ah fiang deuh kan chim ṭhan te lai Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun. Ka langhter duhmi cu nan nu a chambaunak nan tling, nan pa a chambaunak nan tling ve. Cucu nang maw ke ai te dingmi kan um lo. Kan chambaunak cio tu ah khan kan tlinnak i hrawm hna usih law cucu a kan fialmi si. Cucu dawtnak lawng tuah khawhmi si. Nang zong na tlin ve lo caah khan a tling ve lomi cohlan na rian a si. Kei zong ka tlin ve lo caah khan a tling ve lomi cohlan na rian ka rian a si. Cu bantukin a tling lomi pakhat le pakhat kha Jesuh thawngin i cohlan kha Bawipa na kan fialmi si. Kannih zong a tling lomi kan si lo a dawtnak na kan cohlanmi si. A zaangfahnak kan cohlan, a vel a kan cohlanmi si. Cu ve bantukin cu a kan cohlannak in kan hmuhmi Jesuh si kan hmuhmi dawtnak cu hmang hna usih law kan hawimi a chambau co veng cohlang ve hna usih. Cucaah Satan nih kan hleng ti hlah seh. Pathian bia chimmi zong bulpi cungah pakhat le pakhat thazaang pe hna usih. Minung cheukhat thangṭhatnak nun ah Bawipa nih khuaruah an hruai hna khuaruah in. Minung cheukhat a bia lei in Bawipa tampi a kan hruai ve. Minung cheukhat a phunphun hla lei ma thlacam lei ma phunphun in thil ti khawhnak Bawipa nih an pek cio hna. Cucu Bawipa nih a kan pek cio mi si ko caah kan pe cu Pathian pakhat a si ko caah khan cu Pathian pakhat sinak chungah pumkhat sinak he rian kan ṭuan ṭi. A kan pek cio in kar kan hlan ṭi ahcun Pathian lawmnak a tling lai. Cucaah cun nangmah zong na ka herh, keimah zong kan herh ve. Kan zati kan herh dih. A herh lomi kan um lo. A biapimi cu dawtnak in rian kan ṭuan ṭi tu herhmi si. Dawtnak kan in rian kan ṭuan khawh lo ahcun mah pumpak thangṭhat kawlnak a um. Hnahchuahnak a um. Ziar ngeihnak a um. Hnahchuahnak, ziar ngeihnak, mah pumpak thangṭhat kawlnak a um lonak hmun pa dawtnak rian ṭuan khawh. Hi hna pathum a um chung poah dawtnak rian ṭuan kho lo. Chaw lo ah duh tuknak zong ai tel ṭhiamṭhiam. Mah pumpak thangṭhat kawlnak, hnahchuahnak, ziar ngeihnak, chaw le va duh tuknak, hi thil a um tikah cun zeitik hmanh dawtnak rian ṭuan kho ti lo. Cucaah cun nihin ah dawtnak in rian na ṭuan khawh lo si si ahcun cucu cun na luat lo timi kha tuzaan ah fiang tein rak hngal law cu thil vialte na kal khawh khawh nakhnga Thiang Thlarau sawm. Dawtnak lawng Pathian biak khawh si lo. Atu tiang cu dawtnak na ngeih lo si cun Pathian na bia rih lo tu tiang ah. Khrihfa biaknak chung lawnglawng an um i biaknak nunnak pe kho lai lo. Zeitik hmanh ah biak nunnak pe kho lo. Farasi ka biaknak minung lawng te an si. Nunnak an hmu kho lo. Nunnak hmu kho na Jesuh kha an ca thih hau lo. Cucaah cun ka dawtmi ka nau hna, Khrihfa kan sinak hin daithlan ngah lo. Zeidah biapi a si ti hi kan hngalh hrimhrim a hau. Dawtnak in Pathian kan thangṭhat tik lawnglawng ah Pathian thinlung a phan. Dawtnak in hla kan sak, dawtnak thla kan cam tik lawnglawng Pathian sin a phan. Cucaah nihin a Laimi hi a thangṭhat nun cu kan pemh ngai ko cang nain dawtnak hi kan bau tuk hringhran caah cu dawtnak lo hin cun nihin i kan tuahmi thil vialte hi minung sunparnak men an si. Pathian sunparnak si hrimhrim lo, Bawipa lawmhnak si hrimhrim lo. Cucaah zeitik hmanh minung na si bal lai lo. Na lawmnak a ting bal lai lo. Pulpit cung hla na sak lawnglawng na lawm la. Pulpit leng na chuah cang kan na lawm ti lai lo. Hallelujah na chim lio caan lawng na lawm la, leng na chuah cang na lawm na lawm kho ti la dawn na ngei lo si ahcun. Zeiruangah hnahchuahnak thinlung ngeimi a lawm kho bal lo. Zirngeihnak thinlung ngeimi a lawm kho bal lo. A hakkaunak thinlung ngeimi a lawm kho bal lo zeitik hmanh ah. Cu bantuk thinlung ah dawn a hmunhma la kho lo. Cucaah tuzaan thawk in Satan i hlenter hna hlah usih. Kan nunnak ah Thiang Thlarau sawm hna selaw Jesuh nih a kan fial ta bantukin kan chung i Pathian lawmhnak cu a tlin i nangmah le keimah lawng a tlin khawhnak hnga ding caah pakhat le pakhat Jesuh nih a kan dawt bantukin i daw hna usih timi kha tuzaan ah Pathian bia in thazaang la hna sih tiah Jesuh min sawm kan duh hna. Bawipa nih bia kan zate caah thluachuah a pek cang caah kan Pathian sunparnak co ko seh.